This module covers the most commonly used connectives. These help you to give more detailed responses to questions or when making statements. So here we have a, a, or ac, if the following word begins with a vowel. For example, Dwi'n hoffi pysgod a sglodion. O dwi'n hoffi afal ac oren. Gyda. Gyda. You can be gyda ffrindiau or have tomato sauce gyda sglodion. O byw gyda mam. And we have ond. Ond is very useful to join a positive and negative language pattern together. Let's have a look at the examples below. Dwi'n hoffi nofio a dawnsio. Dwi'n hoffi nofio a dawnsio. Dwi'n hoffi bwyta afal ac oren. Dwi'n hoffi bwyta afal ac oren. Dwi'n byw gyda mam. Dwi'n byw gyda mam. Mae hi'n bwrw glaw, ond dydy hi ddim yn stormus. Mae hi'n bwrw glaw, ond dydy hi ddim yn stormus. Let's go through these again. This time repeat after me. Dwi'n hoffi nofio a dawnsio. Dwi'n hoffi bwyta afal ac oren. Dwi'n byw gyda mam. Mae hi'n bwrw glaw, ond dydy hi ddim yn stormus. Here, we are using two connectives. Dwi'n hoffi pysgod a sglodion, ond dwi ddim yn hoffi byrgyr. Dwi'n hoffi pysgod a sglodion, ond dwi ddim yn hoffi byrgyr. Let's go through that again. This time repeat after me. Dwi'n hoffi pysgod a sglodion, ond dwi ddim yn hoffi byrgyr. You may wish to pause here and go through these again, you practicing with other language patterns. Further detail on the use of these will be followed on in the next course. On this slide, we are looking at achos. Achos. It can be often overused or misused. However, it is a very useful connective to give reasons. So the first one, with just using achos, as you can see here, we have dwi'n nofio achos dwi'n hoffi nofio. Dwi'n nofio achos dwi'n hoffi nofio. The next two both mean the same. Achos mae hi'n and achos mae'n both mean because it's. Achos mae hi'n we usually use when talking about the time or weather and when the third person language pattern is being used and the person is female. We use achos mae'n usually following an adjective to give our reason. There will be further information on these on the following course. But let's have a look at the examples below. Dwi'n gwisgo siwmper achos mae hi'n oer. Dwi'n gwisgo siwmper achos mae hi'n oer. Dwi'n hoffi dawnsio gyda ffrindiau achos mae'n hwyl. Dwi'n hoffi dawnsio gyda ffrindiau achos mae'n hwyl. Our final achos on this slide, achos mae'n nhw'n, is used when used talking about plurals. So, for example, sglodion, so chips, or a pop group, or a series of programs or books. So, dwi'n hoffi sglodion achos mae nhw'n flasus. Dwi'n hoffi sglodion achos mae nhw'n flasus. There are other uses and features that will be discussed further on the next course. But let's go through these again, this time repeat after me. Dwi'n nofio achos dwi'n hoffi nofio. Dwi'n gwisgo siwmper achos mae hi'n oer. Dwi'n hoffi dawnsio gyda ffrindiau achos mae'n hwyl. Dwi'n hoffi sglodion achos maen nhw'n flasus. You may wish to go through these again, this time adding your own vocabulary and using your own language patterns.